Soy fama mía, la zona de o lale, la zona de faya o mori la mua, ya biere tu ane sofo, tai fata simai, aftai foi mori amonanga ne tu mano na finangano, tai lava famalo si le ni, amene yene ni. Pamilya mai le ko na lai la o to fa ko nga pa ta to fa no longo ai la na fio pa mai tu ma wa ti ya te ya lo na la ba ne ma so pa la yo yo fa fa na Thank you.
sa mai noa. Sa mai tai au. Whanau le tua e. Fia le sa Feau. Oa e malei fua mai nei tai au ia sa mai yo tō whanga. Whai loa ai lo fia i le li. Sa mai whanau le tua. Wharia lo fia i le li nei a sa Feau lo sa mai. Sa mai nei tai au Feau. Sa mai. Sa mai. O fia nai te mai moa mai e nei tai au Feau ia sa mai. O te whatalo whatu i sunga ia Eli leo te vai atu le mafuta mai. Hai Eli. Tai mafuta mai. Whatalo whatu fo i tuangane leo te wawa ai atu ai au te leo lo atua suafa. Talo whala sunga le awa au lale. Tai whatasi mai. Sa mai. Fia nai te mai mo ai. Sa mai nei tai au Feau e whari ai lo walofa ma lo fia i le atua. Whangai mai tino. Whangai mai tino. Sa mai. Tau langa mea umai le li a me ne o lau siva mo le atua e whai loa toi lo fia ma lo ori le li.
wale angangai. Papena na fa marusi ai o tato angangai. E tato te ori mama futa I leli. Inga yoi mai lo tino. Ave la vi inga I le tua neta yao. O fai foi na tato tu era fai mama le fua mai nei aso Feau le alofa male anga le o le tua. Mai o le ori le li o tato mano si le ya. Ori le li. Sa mai mo le li. Soy man vio lale. Tai lango, tai fata si mai. Ai mai se voglio il lato umana maniana baba ayatu. Ya. Tai fata si mai, tai mai moa mai. Tai la sunga eri fata si mai. Tua foi leo tato yai le bai taimi o popo ngao tato li ia tato mana tunatu foi rona maliu ia malona tanumia malona tu malo amene ia fa pena foi ona tato mana tunatu le maliu o tato li o Yesu Kristo ia wa fa pena foi ona tatanu matuaini o tato fare tonu mani o tato leanga ia o tato iai foi nei lanangi amene ia toi tu man malo tato li ia o tato tangata man malo ia Kristo amene tau foi ona Satauro e tangata uma le maliu lo tato mali o Yesu na maliu lava Kristo ona o tato wang sala amene na famaningi na lona toto pa ia lungo Satauro ona pa ele tongi ola mal taulanga toto mo tato tangata sala amene Tato foi nei vai tau tato iai popo ngalo tato wali o Yesu Kristo amene ona wa popo ngalo tato wali malona maliu tinga nu ona Satauro na ole alofa iai tato amene
Ia o ai tātou tangata sala ua mali wai le alo pele o le atua. Ai ona o le atua o le alofa lava ia. Bene. Tua le alofa lava ia, amene. Ngā alofa mai le atua ia i tātou. Ia wina mai ino na alopele to tasi, amene. Ina ia le whano se tasi whatutua ia te ia. Ai maua o mai tātou le ola e whamavau. Amene. Fo yo le atua le on fai fo tato to la fai mai ne so fo o le alofa na le atua ya tato on fai ona tato to ya ulia mai ne so fo amen esa la me tato te le fa tai ya le atua ne so fo ona lo na alofa ma na ngani le amen nene bi ya le Amen di yeleni. Ia tātou wifo a, tātou wifo na tātou atua, o rea na whaia i tātou, amene. Ine na saya i tātou, mai whātua.
tua fa pena na toe fa tupu ai le mausalia fa totua ile li Tangata ka pena na faulaina no na nanga I vivi inga o le atua. Amene. Tatu whanene e tatu atua. Lava le atua I mea umalama. Tatou ia e tangata whatawaa ai sili lava le atua e whamabau. E ifo uma tuli vai I le atua e tau e lau whaiva uma luna mamanu. To the bay le atua so I fua e wha mawau. Satauro, amen. Soy fue manuia. La suma fa fengainga. Yawa, tuai mai foi le usur fa fengainga. Malor sai fua la sunga mai. Tai fa tasi mai. Ai fua tau sami sau. Koko esia, sau fa papa. Malola vale soy fua y la suma fa fengainga.
tala i le talamoni a keriso, amene. Ia e manuia i o tātou talata whatuatua. Taua mi o toruina i tātou le whatuatua ia keriso, manana ngā ruenga mai e ana whaia i lungo le Satauro. Mai Paulo e leo le poto i upu nei whare au ngā ina le Satauro keriso, amene. Alo lava le ona sai fo ya. Whaftai fo I whafonga mai I vivi inga matango fie o le atua nei tai a fo. Whaftai fo I sa mai I e whangai o I fo I le tino. Ia ma whahola I fo I o tatou anganga nei tai ao, amene. Ia nei tai ao, ia. E au fo I on tatou o atu I le atua I se tatou tatalo. Le atua na mātou tamapa ia ua mātou wala au atu I la ufio nei tai ao fo tama. Mātou whaftai la ufio na nei aso fo whapopo I aso mātou wola. Tama whaftai lo wanga lei whaftai lo walofa ma lo whamaoni ai mātou lau whanau. Talo tama nei tai ao. Ia whapenau na lilingi mai lunga ia tau lau au na le whaunga mana la ufio. Ina ia o whaia nei whasoa tamao ia I le alofa ma le anga lei o la ufio. Tama whamanuia mai la ufio ia I mātou umana ma le nei aso ma le nei aso Feau. Ina ia manuia mea uma mātou te whaia tama ona Yesu. Amene ma amene tama.
le tatou au nanga fori nei. O le Feau Satauro. O le au nanga fori nei o loo i lalo le o le ala leo whanianganga o le Global Kingdom TV. O loo ini usila ia o loo whapena fo iona i lalo le wawaainga a le sunga le whawhiangainga ia mai. Ia o le sunga fo le whawhiangainga ia o ia leo le whaatonu fo iona nei ala leo whanianganga. Ia o le vi inga e tō mau i le atua mene vi ia le ali. Ia ai o te whaatalofa atu nei tai au Feau i le paia ma le mamalo se o tātou atu mo pele o Samoa. Whaatalofa atu i le au whainga venga paia, le au whainga venga mamalo, le au whainga venga totofi a le atua. O te whaatalofa atu ia o tō sunga i whawhiangainga mo o tō whaitua, mo o tō ngalo. O te whaatalofa atu le aingo le whaatuatua le tino keriso. O te whaatalofa atu le sunga le whawhiangainga ia Mike Greta ma le whaitua ia Sarah, ma le nofoalo ma le mamalo le kalisia i marewa. O le vi inga i fo i le atua. Amen. Ia o te whaatalofa atu fo i wō mapaanga o malama le ipor kalame. O lo o mai moa mai o nato maota ma o lato lawa. Ia o le vi inga i fo i le atua. Ia o nei tai au. Ia e au fo i ona tato wō le upo le atua. Amen. Ia wana sa ili fo i le afionga pa ia le atua. Ia masa ili atu le atua. O le aso na fina ngalo, o le ase upu. E au mai e lana afio. E whaamaua lunga ai lona vi inga. Ia ai hao fo ia ona whai fo mata i ala. I o tātou sa walinga nei aso fo. Amen. Ia au tātou iai fo i puapua ngālo tātou wali o Jesu Keriso. Amen. O le tusi o mai nei tai au. O le tusi ala apostolo Paulo e kalesia e kartia. Kalatia lona mata upo e 5. O lona fai upo mua o te fai tauina. Tai tonu ia o le tusi fo ipo o le fai upo ine ia. O lau i lua fo e lau whainga venga pa ia le atua. Amen. Ia e toi abatu fo nei tai au. Ia e whamaua lunga i riwi inga o le atua. Amen. O le nei, ia o tōtu mau i le saolotonga ua whaasaoloto mai ei ke riso ia te i tātou. Ai aua ne i toi tāo fia o tōu le amo le polonga. O le nei, ia o tōtu mau i le saolotonga ua whaasaoloto mai ei ke riso ia i tātou. Ai aua ne i toi tāo fia o tōu i le amo le polonga. Amen. Ia o le tustusinga lea, o le tustusinga le apostolo Paulo e kalesia e karatia. Amen. Ona o atusi mai le apostolo i le kalesia. Ia o tō tūtū mau i le saulotonga. Whamalosi mai ai le apostolo i le ekalesia. Ia tūtū mau le saulotonga wa au mai e keriso. Ai awane i la to e tau fia le amo le polonga. Orona winga e tau mai na safa penao na i loa ele apostolo i le taimi na iai tutono o le ekalesia e karatia. Le safa penao na o ai
le mata upu leo ele apostolo ai ua toe tusi atu le apostolo i le ekalesia e kalatia ina ia tutu mau i le saulotonga ua au mai e ke riso ia te lato ona i le mana ole i le toe mana ole apostolo e amo e lato le polonga lea sa iloa le apostolo a o iai lansala inga i totono le ekalesia. Amen. Ole faitau atu i le tusi ole tele ole tusinga le apostolo i le faamalos e ele si tala le apostolo famai a wale au soe ua wala awina o tau le saolotonga tau lava ina ne avea le saolotonga ma vanoa mo le tino. Amen. A ia o tau au na le tasi le alofa. A wā ua atoa le tulafono o malava i le upo e tasi o le nei ia e alofa atu le lua titua oi ia pei o oi lava ia te oi. Ai a whai tau te Feau tai ma fe ai nai ia o tau ina nei wha umatia o tau ia te o tau. O te whai atu ia o tau sa vavali la le nganga ona le whaia le o tau le tu ina nau o le tino. A wā o le tino o tu ina nau lea i te e atu i le nganga. Wa tu ina nau fo i le nganga i te e atu i le tino. Wa fete e nai fo i a mea o le mea lea tau te le whaia i mea tau te loto i ai. Ai a whaia ta ina o tau e le nganga. Ua le no nofo o tau le tu la fono. Wai loa tino fo i ngā ruenga le tino o mea whapenei o le whaita anga o le amio le anga o le mata itu o le ifo i tupua o le whaitonga fiti whatau la itu o le wheitangai o le whemisai o le losi vale o le lotoa o le whinau vale o le whewaiwai ainga o maasenga o le mataua o le onanga o le poula ma mea whapena o te moa i tau watu nei ia te o tou. Pei ona o whai atu ana mua, o e whai a mea whapena e le whai le malo le atua mo latu tofi. Amene. A o le fua o le anganga, o le alofa, o le oli, o le filemu, o le onosai, o le mata alofa, o le angalelei, o le whamaoni, o le anga maluma, le amio mama, e le whaatu la fonoina mea whapena. A o e o ia ke riso, wa whasataro ina i la tau le tino, maona manao, maona tu ina nau, a whai ua ola i le anganga, i a tātou sa vali fo i le anganga, awane a vea i tātou, mai e mita vale, awane fe liwa ai, fe lui ai, awane fe losi ai. Ia, nau tō whaafafonga mai i tustu singa ale apostolo i le ekalesia i kalatia ona o le tele i o ngā ruenga le tino leana le tautala i le apostolo. Amen. Ai o tustu singa manaia i le apostolo se laura ua o whaatawa ina ma o au maia mo i tātou i le vai tau nei. Wa lea tātou lea tātou soifua maola. Pei fo iau na o whaasoa atu pia ma whaailoa atu le whina ngalo le atua amene. Ona o tātou o le tātou te maua le soifua, tātou maua le ola. Fo wai mai e le atua i aso uma amene. O tustu singa la ia le apostolo, e le o toi au ngā mo le apostolo le taimi nei, a ia te au ia ma le fola, wa o au maia e au ngā mo tātou le taimi nei. A wa o tātono le apostolo wa whaamanuia ina e le atua. E le ngata i lea, ia o le ekalesia sa whapenau na whaamanosi i le apostolo. Amen. Famai ia o tau sa vavali la le anganga. Ona le whaia le o tau o le tuina nau le tino, i mea le tino.
Awa fa mai te e atu le tino I mea le anganga. E whapena foi le anganga o te I mea le tino. Pa mai o le mea la tātou te le whai ai mea tātou te loto I ai. Ai ua wha le tino mai ma whai loa mai e le apostolo. Ngā luenga le tino. Amen. O ngā luenga foi la ia le tino. O leo te loa. O lea e ola I fo I tātou. A leo wa feta lai manino le afionga pa ia le atua. O e whaia mea whapene. Pe o ngā luenga ia le tino. Whamai ele whai ngō lātou le. Ele aisa lātou tofi le mālo le atua. Pe ila e iai fo I tātou ni vai tāu. Ele whape wa whasoa atu pe o te whai atu. O se tangata fo ila ele o lea e mamama. Ai ona o lea tātou te ola. Lea tau te soifua mai mai moa mai. E noa ia o loo whape nā ona whaia fo I nisi o tātou ia nei ngā luenga le tino. Pe ona avatu nei tae au. Ai a te au lawa ia le fola. Ia a whai fo I o leo o tātou I to tono le a inga o le atua. Le tino ke riso ua whai fo I tātou ma. Ua fo I tātou tangata pa ia. Amene. O e fo I o mai moa mai ma whaafonga ma nei tae au. Ia. O ngā luenga le tino. Ia ele o ni ngā luenga le lei. O ngā luenga I whapena ona whaamaina I fo I tātou ma. Whaaluma I fo I tātou I nisi o taimi. E o ngā luenga la le tino pe ona tāua. E le tau ona o lai I tātou. O lo soifua mai I taimi le. Ona e maua I tātou. I whaafita uri matoe o so whai ai tātou e ngā luenga I ale tino pe a tātou le whai te ete fo I ai. Amen. I ngā luenga ale tino. Ia. E o le fola lava ia. Ia o tātou fo I aua. O tātou talia le whaaratanga. Ia tātou whaia ia. I ngā luenga le le. Aua tātou te whaia fua ia ngā luenga le tino pe ona whailoa mai e le tusi a le apostolo Ia e te tau lava ia e tātou ona tātou alo ese. Ia manei fo I ngā luenga le tino o wai a te au ia. Ele aise se au ngā o ngā luenga le tino ia I tātou. Wa tātou lua le whaamaoni ma le lei o le atua ia I tātou. E te tau fo iana tātou whaia na ngā luenga le lei mo le atua. Amen. E whai loa atuai o tātou tangata au na ma le whaamaoni le atua. Amen. Ai o fua o le anganga pa ia. O lo ta ua o le alofa o le oli o le file mu o le ono sai o le mata alofa o le anga lei o le whaamaoni o le anga maluma le amia mama ele whaatu la whunoina mea whapena amen e maanaia le fua mai o fua o le anga pa ia i o tātou tangata whaoraina e ngata I lea o e o mai moa mai ma whaafonga mai nei tae au ia to tongo mai I o tātou tangata fua o le anganga pa ia. Ia to tongo mai ma ia aliali mai o tātou tangata fua I o le anganga pa ia o le alofa. Mai a whai fo I tātou te tau tala I ngana tangata a toa ma angeru ai le aise alofa. Ia e mai maua le taimi. Whaatu saina I tātou ni apa me mea tangitangi ma ni apa taali o mea ia leo ua whaatu sa ia I le tangata. Pe ale aise alofa. Amen. O le mata alofa ia. Mata alofa. Ia maua e tātou le mata alofa. O le ono sai. Ia whapena ona ono sai tātou. E ei taimi o so whai e tātou le fili. Ma whao so songa ai tau lava o na lava le ono sai.
ono sa'i ma le whapalipale. Awa ole ono sa'i tupu ai le whaatua-tua. Awa e whaatua-tua i le atua. O oe o le tangata ono sa'i. A e ono sa'i foi. O oe o le tangata whaatua-tua. Amen. O le anga lelei ia. Anga lelei atu foi e ua vai. Ua lima vai ia. Ai, au nei foi lalo nangi ia. Ua fai foi le amio al tangata ia ua le anga lelei foi ua alofa ia tau o ia. Ia ai o le afionga pa ia le atua o fua o le nganga ia. Ia i le anga lelei. E ta tau na tatou wanga lelei atu foi. I isi o tatou uso tangata. Ona o le finangano ngā o le atua ia i tatou. Ia tatou whaia mea uma. Ina ia whaamalia e le finangano tanga. Ma ia whaamanuia mai e le atua. Ia i tatou taito tas. O le whaamaoni ia. Whaamaoni ai mea iti a pūlea foi mea tele. Ia tatou whaamaoni. O ao tatou tiute o a foi whaiva o ngā ruenga o totofi ai foi ma. Fo ina mai e le atua i o tatou tangata taito tas. Ia. Tatou whaia ma le whaamaoni. Awai. E o loo i le atua le tau i o le tangata whaamaoni. Amen. Whapena foi tatou. O tatou o mai foi e whaile ngā ruenga le atua. Ia o loo i le lani foi le tau. Amen. Au foi tatou te wawa ai te tatou tau i pole a. Ia e tatou whaia lava le ngā ruenga le atua ma le whaamaoni. O loo i le atua le tau i o le tangata whaamaoni. Amen. Au i mai moa mai tai aone. Mai e whaafonga mai. Ia e whaamaoni i le atua. E si tia lo tūlanga i le atua pe a e whaamaoni i le atua. O le atua whai wāwina. O le atua mamana. O le atua e ona mea uma. E le aise me e whaingatā i le atua. E whaingatā i le tangata. A e whaingofia mea uma i le atua. E ala i lo whatuatua. Ia Yesu Keriso. Malana ngā ruenga ma e ala whai e luma i Satauro. Amen. Taula lo whatuatua. Ia Yesu Keriso. Malana ngā ruenga ma e a luma i Satauro. Na whamanini inga no na toto pa ia. Whai ele tō miona ma le taulanga atotoa. E whaama ngāno ai tātou tangata na sana. O tātou whaasoana ni tai hao. O le upo foi nā le atua e whapenana taita ina i foi. O tātou tangata ni yaso. Tōno o tātou ofisa. Tōno o tātou ainga. Tōno o whare aonga. O no fuanga o le a tātou. O atu foi e nei aso. Whapena ona tuku a toa lo loto i le ali. O le fola lawa ia e whamalatu pea. Tātou sa vavani ma le atua nei aso. Tātou wō ma le atua. Ona manuia le au mea malawa tātou te o iai nei aso. Whamanuia tele le atua i pōpua ngālo tātou ali o Yesu Keriso. I to tono a inga taitas. Ai maiso e kāri e sia. O lo whapena ma sāu miuni atu whainga tau langa. Ma sāu minga pa ia. O le aso maniwa lo tātou ali o Yesu Keriso. Whamanuia tele le atua e. Si o tātou watu mo pele o Samoa. O lo whamanatuina. Le maliu ma le toitua ma le mālolo o tātou ali o Yesu Keriso. Whamanuia le atua le au whainga renga pa ia le atua.
Ulo lato la maina le upole ola I fata fai taulanga I fia o nei lalolano. Ia o tatou whasoa na nei tai ao manu te leina nei aso. Ili alofa ma le anga leina le atua. Ta mau ai ule whasoa la whanau. Mo mori atu ta maari ananga o whaftai tele la o fia. Ona o lau upu ma lau whaunga o whaiei na mātou. Whasoa matufa lau upu nei tai ao. Ta maa whaftai. Whaftai ta maa, whaftai lo wanga lelei. Whaftai lo whamaoni, whaftai lo alofa. Whaftai ananga pa ia, whaftai Yesu. Wa mātou talo maore atu ai ta mātou ma watu I lau fio lovi inga. I whaavavau mawa. Amen. Ya sa ole sa noanga pasta Feau ole tino e oti ai so le nganga e ola amen e whaftai pasta Feau. Ya wai foi le faso ala whanau ne tai ao amen. Ya ai o te whatano whatui le sunga I whawhiangainga ia Feau a lesi. Ta lofa lau sunga le whawhiangainga Feau. Ia po lau sunga fo ia le whai evangelia. Amene. Ia tele a ia po lau sunga fo ia le whai a onga le aima inu a. Ma lo sai fua lau sunga le whawhiangainga. Whaftai whatasi mai. Whaftai lango lango. Vi ia le ali. Whaftai atu fo I le sunga I le ali a o a o. Ia ulale no foi toa le mafuta mwhatasi mai. Whaftai lau sunga ulale. Whamanuia le atua nei aso. Whaftai foi le sunga le whawhiangainga ia Mike Bretta. Ia whaftai lau sunga le whawhiangainga Mike whatasi mai. Whamanuia le atua nei aso. Ia o te whaftai atu ia I lato malava. Sa whapenao na o vai atu fo I o. Ia ai o te leo maua o lato swafa. Ia ai o te whaftai atu ia te o tō malava le lango mai ma mafuta mai nei tai au. Ia o whapenao na maurungai le vi inga o le atua. Ia o te le I aru este foi ma le tato porkalame. Ia o te whaftai atu I sunga I au whainganuinga pa ia le atua mo lato whalitua. Ia ai mai se foi o a mo lato whalitua mati a kono mo lato whalitua. Ia o uso mtua ngani pele le alii. Ia o ano foi ma whanau. Ia ai mai se foi o ena mai moa ma whafonga ma nei tai au. Ia o te whaftai foi le tapua inga te o tatou atunu pele o Samoa. Ia o mamaualunga le vi inga o le atua. Ona o loto whaatasi mai, ma mafuta mai, ma lango mai. Whaftai tele loto walolofa I le atua. Ia o mafua ai loto mafuta mai nei tai ao. Ia manu te leina lama ni nei aso. I le alofa ma le angalei o le atua. Whamanuia le atua ia te oto umalama. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. So I fua.